Action. Bima. Oi Bima. Button ya. Action. Gila, corona virus sampai be. Corona. Kabai be ha, corona virus asum kabai be. Gila, corona virus sampai. Kabai be. Kabai be. Gila, corona virus sampai be. Kabai ne. Action. Ha, betul mana? Ha? Deh. Action. Sorry Sona. Ani gerintono mistik jalangbay. Oh, Action. Sorry Sona. Ani gerintono mistik jalangbay. Oh, numpang. Action. Kok kena bisik. Yo. Action. Lumpung nih nama apa ibu? Armaju lagi begini sana, ha? Armaju lagi begini sana. Mana nasi kita dia? Ano ada? Arma. Action. Hei, lengnya lema berisana lebih mah. Angsi lema mana? Ini benda. Hei, lengnya lema berisana lebih mah. Dari deh. Action. Natoka. Action. Virus, बेबायदि बुजाबाय थाब्ला करona भाइरासआथ' दूर किबार नों बुजानायजोंनो थैलांगोन आं खर'आ इसां बायदि Action. Ba, kamu sampai tangan ya? Hei. Action. Hah? Ba, kamu sampai tangan link ni. Action. Kiri lah. Jago. Action. Oh, distance mana? Distance. Action. बेनिखायनो जों बयबो न'आवनो थानांगौनो जाहाथे बे भाइरासआ सन्देरनो हायै बायदि नुलांबाय बारा बुनाबाय थादों दे एक्शन आयु आं माथो नों खाथियाव थादों थु आंनासो फैबाय नामा अर्जुन कर'ना भाइरासआ एक्शन हाला आं बै जायलिजों रायखोमजानाय थिनखोमाजानो जानो थिनखोमाजानायखौ सहायनो एक्शन हाला आं बै जायलिजों राइट एक्शन हाला आं बै जायलिजों रायखोमाजानाय थिनखोमाजानायखौ खोनासंनो नासं सहायनो नोंसाबो माबा दौदोसो माबा गिदिरानो दं नोंसोर मा खोनाबाय थायोलै बिमा बेफोरखौनो फोथायबायलायोनालै एक्शन नोंसोर मा खोनाबाय थायोलै बिमा बेफोरखौबो फोथायबायलायोनालै एक्शन नों कर'ना बुं ना फोथाया बुं साला दिन से खुशी मार रहा है एक मच्छर एक आदमी को पूरी तरह से हिस्सा बना सकते तारीख